A croeso i cyflwyniad ar Google Classroom. Yma fyddwn nhw'n edrych ar nodweddion cyffredinol sydd ar gael ar Google Classroom i reoli eich cwrs addysgu hybrid. Fyddwn nhw'n cynnwys reoli myfyrwyr, gosodiadau defnyddiol, ychwanegu post ar y ffrwd, trefnu eich stafell dosbarth ac ychwanegu aseiniadau. Dwi'n mynd i ddangos yr ail opsiwn yn fan hyn, sef creu eich dosbarth yn annibynnol gan fi gynnach chi fyfyrwyr o wahanol ysgolion bosib iawn. O fewn Google Classroom, da chi'n gallu cliciad ar y top ar y dde ar y plus a Create Class. Yn fan hyn, da chi'n gallu rhoi enw ar y dosbarth a manylion pellach, ond da chi yn gallu newid hein wedyn hefyd os da chi isio. Mae hwn wan yn creu eich dosbarth, ac yn fan hyn mi welwch chi enw dosbarth a 4 tab ar y top, Stream, Classwork, People a Marks. Yn fan hyn, o dan y People, da chi'n gallu ychwanegu cyd-athrawon i'ch dosbarth, mi fyddwch chi angen enw defnyddiwr hwb nhw drwy Invite Teachers. Yn yr un modd hefo myfyrwyr, da chi'n gallu rhoi gwahoddiad i fyfyrwyr ymuno hefo enw defnyddiwr hwb nhw. Yn ychwanegol, mi fedrwch chi ofyn i'r myfyrwyr ymuno yn eich dosbarth drwy clic ar Join Class. Wrth wneud hynna, mi fyddwn nhw angen y class code. Da chi'n mynd yn ôl i fewn eich dosbarth ac ar ddangos y class code, mi welwch chi ar y chwith y fan hyn, jyst i wneud o'n fwy. A wrth teipio hwnna i fewn, mi fydd y myfyrwyr yn ymuno a'ch dosbarth chi. Felly, ychwanegu athrawon neu myfyrwyr neu class code y fanna. Ar y hafan y fan hyn, da chi'n gallu newid lliw y cefndir a newid y lliw, y llun, a dewis un fel liciwch chi, neu ychwanegu llun eich hun a newid lliw y cefndir. Yma hefyd, da chi'n gallu sgwennu negeseuon i wneud efo'ch cwrs chi. Jyst teipio fe fewn y fan hyn, a da chi'n gallu fformatio fo ac ychwanegu ffeiliau i gyd fynd hefo'r neges yna. Unwaith da chi'n neud hynna, da chi'n gallu safio drafft, amserio neu postio fo. Unwaith da chi'n postio fo, fydd y disgyblion i gyd yn ei weld o. Da chi hefyd yn gallu dewis pwy a beth sy'n digwydd yn fan hyn. Da chi'n gallu, yn y top, da chi'n gallu newid manylion ac enw'r dosbarth. Yn is i lawr, o dan y stream, da chi'n gallu dewis pwy sy'n gallu rhoi sylwadau ar y stream. Os da chi mond fel athro isio gosod post neu sylwadau, da chi'n gallu dewis hynna, a da chi'n gallu newid a cuddiad y notifications hefyd. Ymlaen wan o'r stream, lle da chi'n gallu rhoi eich negeseuon, da ni'n symud ymlaen i classwork. Yn fan hyn, da chi'n gallu gosod topics, teitlau i bob uned o waith os liciwch chi. Mae rhai pobl yn licio rhoi teitl mesul wythnos o waith, a mae rhai pobl yn licio rhoi teitl mesul uned o waith. Mae fyny chi. Da chi'n gallu symud hein o gwmpas hefyd reit hawdd. Yma, da chi'n gallu rhoi dogfennau i gyd fynd efo'ch gwaith, a da chi'n gallu rhoi teitl, disgrifiad, a fformatio hwnna yn yr un modd ac ynghynt. Hefyd, da chi'n gallu ychwanegu bob math o ffeiliau gwahanol oddi wrth eich Google Drive, YouTube, upload o'ch cyfrifiadur neu link i wefan. Da chi'n gallu ychwanegu sawl ffeil yr un adag o unrhyw fath, boed o'n PDF, yn Word document, yn Google Docs, neu'n link neu'n YouTube ffilm, fideo. Mae fyny chi. Na i ychwanegu ffeil yn fan hyn.
A na i gosod y gwaith yna a dan pa uned dwi isio fo. Da chi'n gallu dewis i bwy, da chi'n arddangos o, a hefyd safio hwnna fel drafft. Mi welwch chi mae drafft mewn llwyd gola, dydy disgyblion ddim yn weld o eto nes fod wedi cael ei bostio. Mae trefnu amser i bostio fo yn ddefnyddiol iawn hefyd. Eto, dydy hwnna ddim yn weladwy eto nes fod wedi cael ei bostio. Dwi'n mynd i ychwanegu tudalen ychwanegol yn fan hyn wan i gyd fynd efo'r gwaith, a mae yna 2 ddogfen yn barod i gael ei postio allan. Unwaith da chi'n postio nhw, mae disgyblion yn gweld hynny a mae wedi newid lliw. Clic arno fo, da chi'n gweld y cynnwys a da chi'n gweld y dogfennau. Da chi'n gallu symud pethau o gwmpas yn reit hwylus. Mae'n bosib rhoi sylwadau yn fanna hefyd. Symud ymlaen o gosod y topic a material i fewn, dwi bellach isio cyflwyno aseiniad. Da chi'n gallu rhoi teitl i'r aseiniad a manylion i gyd fynd hefo'r teitl. Da chi'n gallu fformatio'r manylion yn yr un modd. Mae disgwyl fod y disgyblion yn gweithio ar yr aseiniad y cyflwyno i gwaith. Da chi yn gallu ychwanegu dogfennau i gefnogi'r aseiniad. Eto, bob math o ffeil gwahanol sydd gennych chi, da chi'n gallu cynnwys y fan hyn. Da chi'n gallu dewis os ydyn nhw'n weladwy yn ddarlledwy yn unig. A dwi'n ychwanegu plus y fanna i ychwanegu Google Doc blank. Mi fyswn ni'n disgwyl i'r disgyblion yn fan hyn cyflwyno i gwaith aseiniad ar ddogfen yma. Mae hynna'n sbario bod nhw'n chwilio am y ddogfen a'i uwchlwytho fo yn benodol i'r lle cywir. Jyst rhowch enw i'r Google Docs, sy'n angen neud yn byd iddo fo'n benodol, ond beth sy'n angen i wneud ydy wneud yn siŵr bod nhw'n make a copy for each student. Fel fod bob un disgybl yn cael copi hunan i gyd i weithio arno fo ar eu pennau hunan. Na i osod y gwaith yna ar topic hun, na i roi dyddiad lle sy'n ni'n licio fo i fewn. A mae yna y clic y fanna i ddewis peidio derbyn y gwaith ar ôl y dyddiad cau. Da chi'n gallu newid y pwyntiau, da chi'n gallu dewis pa fyfyrwyr sy'n gael o, a da chi'n gallu trefnu amser. Eto mae hwnna yn ymddangos yn llwyd. Dydy disgyblion ddim yn weld o eto nes bod chi wedi postio fo. Chi'n gallu dewis newid hynna wan i post a sain. Ac unwaith da chi'n neud hynna, mae o'n newid i liw a mae ar gael i bawb i weld. A fel athro, da chi'n gweld faint sydd wedi cyflwyno i gwaith a faint sydd ddim. Yn fan hyn o dan Students' Work, da chi'n gallu cael mynediad i waith bob un disgybl i'w farcio yn hwylus iawn. A mae gwaith i gyd yn cael ei gadw yn Google Classroom y dosbarth yna. Beth sy'n gyfleus y fan hyn hefyd ydy bod chi'n gallu ail ddefnyddio'r post yna ar unrhyw adag yn y dyfodol. Hoffwn i ddiolch i chi am ymuno hefo ni yn y cyflwyniad yma i Google Classroom. Os hoffech chi fwy o wybodaeth bellach ynglŷn â'ch dysgu hybrid, mi fedrwch chi ymweld â'n tudalen dysgu proffesiynol ar y gwefan, a mi welwch chi cyfeiriad y wefan y fan hyn ynghyd â QR code. Diolch yn fawr.